Horas, Shalom. Nah kami persiapan lawan Natal ni dak anak sekolah minggu. Tapi dah mani tadi dah waktu remare-mare. Hari waktu Natal sekolah mingguan percerita majo hita sauti. Bartuna merliturgi pas zorhon. Bisa ada tiki orang ma merliturgi dak anak. Ay molo lau merliturgi bulan 11 November ngadi bagi guru aka pasoron ni dak anak manang na liturgi na. Jadi du mulai 11 saya merguru dong. Jadi ujung mula merguru dak anak ko ganuk merguru seri syukur bapak na dong. Ay mo toho pasoronmu alai lo menukun penuh do tekanan disongkahi. Jala arong pata bapak no mau rangi boto dang tuh baju Natal munin lah. Jadi gabe olo ma sipata robiar tidak dana. Unjuk pa hari Natali mengarah di ma dak dana kon. Lau porhak tu gereja do pahian na uli akan baru sudah. Lai ada orang so porhak Roma bapak ndak dana hon. Nong gugorok kol liturgi mi damang. Ikon tohoro dohonom unang salah alai suarana penuh tekanan herana adong ancaman jelero bapak no dido modo salah nong awas so anggo baju Natal mi ko paulah hodin lu bapak ini singkat cerita saat di gereja ala memang bapak non orang nama jujur di boto merminggu rakyat bamuro merminggu baju pak terdiri malua yang nakon doh mernatal yang nakon na tiba ma di liturgi yang nakon naon roronya bapak nai ala hati hei manobo asamurakna martuko do tu gereja ibe dipudi misema ay terlebak dua matai koni pas ma giliran ni dak danahon itiok mamik HP lupa ma ala diingot tekanan di bapak na manang ancaman di bapak na molo salah mula baju Natal lah dang dingok be madok ko liturgi naon hape liturgi naon pas ditar surat di Sayada Musa opak pulusia ayat 10 dung itiok mikon pipok may bana sona manggana sama bapak na diputi ala hati hei martuko tiba atau ripaturu matuko na 10 di bereng anak noma toridok ma ala holat tukok nedo di ingot toridok ma topu gogo jala rakas tukok jom amani melutum nabi bina mala mustaqo gaul na tatanda tor topu ma marga sure akada dana doh ruas na di Natali jala laus ido topu ma mangamuk bapak nai laus mulak sian gereja jabuna habe liturgi nai akam anginang Sayada Musa opak berusia 10 ima naridok dang namere tukok sa sijuda doh satorusna cerita oda mang dainang dang nalao holap siparkelas sajo alai singok-singok do tu hita na toras lumi tu horok ama asa una kolak kita holan nama juju dak danak kita ringgas merminggu lao tuaka kegiatan sekolah minggu alai ikok kita do tiruan lao majuju yakka yang nakot tahun lao patadahod de batatu dada anaki lao majonok pedak danahi tu hatta jalan manada Tuhan Yesus songoni nang lao maboto hatanai songoni majo cerita horas selamat menyambut Natal ma dihita.